أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي احتجب في حجاب جلاله فلا تراه العيون، وتفرد في صفات كماله فلا تكالفه الجنون، ولا يلحقه ريب المنون، واحتحت في كيفية عظمته العارفون، وتخير في أجليته المتفكرون. فلا يقال أين كان، ولا كيف كان، ولا متى كان، وهو الله يعلم ما كان وما سيكون وما لم يكن لو كان كيف يكون. حكم على عباده بشرب كأس المنون. أحمده تعالى وأشكره، وقد فاز بشكره الشاكرون. Naam, iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu, iri ga saabu yeeri yeeri Irkoy tabaraka wa ta'ala ga. Wo-din banda, iri ga salli daŋ iri jine bora ga, iri baaka ga, kaŋ ga ti Annabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam, hunkuna iri ga care no kissa, kissa kaŋ ga di maamaaci, kaŋ ra yaasayyaŋ go, kaŋ manti boro kulu no ga hin ga kissa wo caw, a ma faham nda hari kaŋ no go a ra. Kissa wo-ne wo, a mana te kala jaahiliya ra. Da i ne jaahiliya mo, borey ga laasaabu kaŋ jaahil nga ti boro kaŋ si hay fo bay. Jaahiliya ra, maana za lokaco kaŋ Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallama a mana ka, nga se no i ga ne jaahiliya. Amma borey ga laasaabu kaŋ jaahiliya nga no ga ti jahal, maana boŋ buukay koonu no baafunay zaamaano din ra. Manti yaadin no, borey din manti kala boro yaŋ no kaŋ yaŋ gonda beeray, boro yaŋ no kaŋ yaŋ gonda fahamay, boro yaŋ no kaŋ Irkoy subhanahu wa taala n'i no hay boobo kaŋ iri zaamaano ra a gonda gaabi, borey kaŋ yaŋ gonda beeray din dumo. Amma boro yaŋ no kaŋ yaŋ alsilaamataray a mana ka, to, wo kaŋ ma ga se i ga ne i se jaahiliya nooya. To, jaahiliya ra no kissa wo te. Amma Aisha radiyallahu anha, nga no na kissa te Irkoy Diya se sallallahu alayhi wa sallam. Kissa wo day, borey m'iri gana ce nda ce. I m'iri gana moso-moso. I ma du ga faham ifo no i ga boona kissa wo-ne wo ra. Kissa day, manti kala wayboro fo-fo, kala i boro 11 ngey no margu nangu fo. I na alkawali no care se kaŋ wayborey wo, ba afo ma si taari ngey se, ba afo ma si ho caraw da hari kaŋ kurɲo go ga te windo ra. Maana, wayboro fo kulu ma ci hari kaŋ no nga kurɲo go ga te. Sawa'un kaana a wane alhaalo kaŋ a go ga te windo ra, a ga boori wala a si boori, wo kulu kaŋ no day, boro kulu ma si tugu ngey caley se, maana i ma ci hari kaŋ no go ga te windo ra, hari kaŋ i wane kurɲey go ga te. Iri ne hadiisa, Aisha radiyallahu anha, nga no na kissa, nga no na laabaaro te Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam se. Tayib, kissa wo day, wayboro 11, wayboro fa, a sanni no iri ga te hunkuna, zama hunkuna no ga ti iri wane goray sintina. قالت الأولى, wayboro sintina ne, a ne: زوجي لحم جمل غث على رأس جبل وعر، لا سهل فيرتقى ولا سمين فينتقى أو ينتقل. Sanno kaŋ wayboro sintina a ka nga moyo ra nooya. والمراد بالغث, kaŋ a ne: زوجي لحم جمل غث. Ay kurɲe manti kala yo, yo zeeno, wala yo kaŋ ga zaŋay go, a wane hamo dumo no ga te kurɲe. Yo kaŋ zeenu, wala i ma ne yo kaŋ ga zaŋay go, kaŋ faabu, kaŋ yalhaf, yowa din, a wane hamo, a dumo nga no ga ti ay wane kurɲe.